Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita akan menyaksikan kegiatan kesenian Minangkabau. Ikuti kegiatan saya hari ini. Selamat menyaksikan. Balam jo barabah lalu balam mandi. Sair yang salam nan jo sombah lalu salam kembali. Tara tak pun tiang di hulu di bawah keliran taji. Asah mulo kato dahulu tigo limbago nan tak jadi. Pertama sombah menyembah, kedua basuh jo basi, ketiga sirih jo pinang. Sombah menyembah dalam adat tali batali undang-undang. Tasabui bamului mani kucina murah baso basi nan laya dojuo. Buruang sinuri manari-nari ate pematang. Sirih galak pinang manari mancalik romongan nan Allah datang. Sungguh gadang batang anjolai nampak dan dari tengah koto. Sungguh banyak sirih di balai sagono iku dalam carano. Tanam sirih juta budang, tanam harako di halaman. Cabilah sirih gato lapinang, nasanang hati si pangkalan. Putih gape dape dilihat, putih hati keadaan. Sekian sombah dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.